Las plantas. Las plantas son seres vivos. Las plantas tienen varias etapas en su vida. Nacen, crecen, se reproducen y mueren. Hay diferentes tipos de plantas. Las plantas que tienen flores, como el maíz y el frijol, nacen de semillas. La vida de una planta. Como mencioné anteriormente, las plantas son seres vivos y cumplen funciones vitales. Nacen, crecen, se reproducen y mueren. Como se muestra en la imagen de abajo, en la parte de nacen es cuando sembramos la semillita y empezamos a ver cómo ya dejó de ser semilla y empiezan a salirle hojitas o algún tipo de tallo. En la parte de crecen, ven cómo la planta, con el paso del tiempo y echándole agua, poniéndola al sol, la planta va creciendo progresivamente. Se reproducen, es que la planta va a tener hijitos, por así decirlo. Si ustedes observan en la imagen, ven como a la par de la planta está creciendo otra plantita. Y por último, como función vital de la vida, mueren. Es decir, llega un momento en que la planta va a morir. En este mapa conceptual se muestra las funciones vitales que realiza la planta. Dice que la semilla cae al suelo donde absorbe agua y nutrientes. Se abre y se hincha y así ocurre la germinación, cuando de la semilla brota una pequeña raíz. Luego, la raíz se extiende hacia abajo, también crece un tallo con hojas hacia arriba y la planta continúa su crecimiento. Más adelante, las plantas se reproducen, las flores se convierten en frutos que contienen las semillas, que si caen al suelo y germinan las semillas, producen nuevas plantas. Otro tipo de ser vivo son los animales. Al igual que las plantas, pasan por varias etapas en su ciclo de vida. Nacen, crecen, se reproducen y mueren. Durante su desarrollo cambian algunas de sus características, por ejemplo, su apariencia, alimentación y tamaño, como es el caso de los insectos. Todos los insectos nacen de huevos, es decir, son ovíparos. La mayoría tienen metamorfosis, es decir, pasan por etapas en las que cambian de forma hasta que llegan a ser adultos. Por ejemplo, la mariposa sale del huevo como larva llamada oruga. Esta se alimenta y crece. Al cabo de un tiempo, forma un capullo a su alrededor. Es la etapa llamada pupa. La pupa no se mueve, pero dentro del capullo el insecto experimenta muchas transformaciones hasta que se convierte en una mariposa adulta. Si observamos la imagen, vemos cómo está el huevo, luego sigue la oruga, por último la pupa o crisálida y finalmente la mariposa. Vamos con la metamorfosis del escarabajo. Sabemos que es ovíparo, es decir, por medio de huevo, luego sigue la larva, luego sigue la pupa y luego se convierte en un escarabajo adulto. ¿Cómo se desarrollan los peces y los anfibios? Los peces, las ranas y los sapos son animales que nacen de huevos. Los peces, al salir del huevo, son pequeñas larvas. Poco a poco crecen hasta alcanzar el tamaño del individuo adulto. A las ranas y a los sapos se les denomina anfibios. Ellos nacen en el agua. Ahí se desarrollan como larvas acuáticas llamadas renacuajos. Con el tiempo, sus cuerpos sufren metamorfosis, esa serie de cambios o transformaciones
hasta que se convierten en adultos terrestres. En la imagen observamos una metamorfosis en anfibios. Tenemos los huevos, luego la larva, el renacuajo con branquias externas, luego el renacuajo con branquias internas, luego tenemos la rana joven y por último tenemos la rana adulta. ¿Cómo se desarrollan los reptiles, las aves y los mamíferos? Los reptiles, como las serpientes, las lagartijas y las tortugas, también las aves, como la gallina y el pato, nacen de huevos, es decir, son ovíparos. Los mamíferos son animales que nacen del vientre de su madre, es decir, son vivíparos. Por ejemplo, las vacas, los perros, los gatos, los monos, los delfines, las ballenas y los murciélagos. Cuando nacen de ellos se alimentan de la leche de su madre. Al ser que está en la etapa de desarrollo antes del nacimiento se le denomina embrión. En los reptiles y en las aves, la yema da alimento al embrión que crece dentro del huevo. Los reptiles, las aves y los mamíferos no sufren metamorfosis al nacer, ya que se parecen mucho a los individuos adultos. Por ejemplo, los mamíferos, que es el área al que pertenecen los seres humanos, por eso nosotros tendemos a parecernos a nuestro papá, a nuestra mamá, a algún primo, a algún hermano, a algún familiar. También, como se observa en las imágenes, tenemos el cocodrilo, el pato, la tortuga, entre otros. ¿Cuáles animales pueden perjudicar a las personas? Algunos animales transmiten enfermedades. Uno de los más peligrosos es el zancudo o mosquito Aedes aegypti. Propaga los virus que causan el dengue, el Zika y la fiebre chikungunya. Tenemos también el zancudo Anopheles. Transmite el microbio parásito que provoca la malaria, una enfermedad que supuestamente estaba erradicada y actualmente ha vuelto a aparecer. Las pulgas de las ratas portan las bacterias que ocasionan el tifus y la peste bubónica. Igualmente, el tifus era una enfermedad que estaba totalmente erradicada. Sin embargo, en algunos países se ha presentado y se continúa presentando. Y tenemos algunos chinches. Propagan el parásito que causa la enfermedad conocida como el mal de Chagas. Cuando un animal de estos pica a una persona, le transmite el virus o el ser que causa la enfermedad. En la primera imagen tenemos el mosquito Aedes aegypti. El segundo es el zancudo Anopheles. El tercero es la pulga de las ratas y el último es el chinche. Recordemos que este último propaga el mal de Chagas. Ratones, moscas, piojos, ácaros, garrapatas y cucarachas son otros animales que provocan males, no solo en las personas, sino también en otros seres vivos. Por ejemplo, la mosca blanca transmite virus que causan enfermedades en plantas como el camote. Las larvas de ciertas moscas se alimentan de la carne viva de animales de sangre caliente, como los perros, los gatos, las vacas y los caballos, y les producen infecciones. ¿Cómo evitar la propagación de animales dañinos? Manteniendo limpios el hogar, la escuela y la comunidad. Seguir normas de higiene al manipular los alimentos. Evitar que se acumule agua en recipientes sin tapa, en canoas o en llantas partidas para evitar criaderos de mosquitos. Depositar la basura en basureros con tapa.
asear las mascotas y tenerlas con las vacunas al día. Aplicarse repelente si es necesario y usar pantalones y camisas de manga larga en sitios donde hay muchos zancudos. Hay otras normas que podríamos usar, pero esas son de las más importantes y más recomendables para evitar la propagación de estos animales tan dañinos que provocan tantas enfermedades y que en algunos casos hasta la muerte.